Mi faccio malissimo, ma vedi come sono messo Era freddo vince Si Non è mai in avanti se è facile Non è certo Però ci riserva Che cosa Olli? Questo era il periodo in cui andavano di moda le canotte Brasile Solo da te? No, Brasile Sono curioso Vuoi vedere? Questa è la mia patente vecchia Mio Dio, l'ho messo a fuoco così Incredibile Cioè, chi era? Scusate Reaction Sembra un brasiliano argentino Eh vedi l'argentino mi serviva A me sembra chi si bella A me sembra chi si bella Che cazzo fai? Do la mangi Scusate Guarda che poi devi dirlo qua da me Sul tacco devi stare Ce l'abbiamo Ce l'abbiamo Non è andata benissimo Non è andata benissimo Non sapevamo meglio Devi fare, allora Tac Se lui alza devi battere qua Faccio No, qua Esatto Poi li metti e basta Se no è ovvio che se ti fermi non ha senso Ah L'hai messata L'ho messata L'ho messata L'ho messata No no Basta che sia più largo la tua Aaaaa Ma io dai li poi coi tagliati tutti Ti faccio le uova Fallo Ale, fallo Spacca le uova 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 No, tutto sotto Dai, pezzo di merda Siamo pronti? Sì Facciamo finta che vinco io però Cioè quando sta così Cioè quando vai? Cioè quando vai? Oh Oh no Facciamo finta di attento Aaaaaah Io non so Non so se l'ho fatto Elvio lo butti in acqua con la sedia per favore No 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 C'ho fatto l'arrum Buttare l'acqua Buttare l'acqua D'assertino è la c'era quale C'hanno acqua con l'acqua Eh, di watched Nooo Va bene Elvio, fa niente Fami su gualleg Fami su gualleg Triplo, triplo, triplo! Cazzo!